Lähme. Pääseme siit põrgust. Eesti poisid, tulge üle! Saate kõhud täis ja jõuluks koju! Ah, mis teil on sööja muidu? Kartulisalatit on täitsa palju. Siia viinivorstikesi ja natukene on nüüd küle. Ja magust sai on mul taskus. Ja Klaus keedab siin priimuse peal midagi. Pudingit. Rabaus asi hääl on sellel mehel. Kas mind on kuulda ka, kui ma seal teisel pool hüüan või? Mitte eriti. Tuul võib osa teksti minema. Seda magustoidu juttu, seda ei olnud üldse kuulda. Seda ma arvasin, et hakkib nagu. Kurat, mögab, olen vist katki. Kuule, ma lähen, proovin ühe korra veel. Eks? Ja kui mind korralikult kuulda on, siis tulistage kõigist torudest! Tai! Aina kormus võitlejal, nii pikk on võitlejal, me kauge kodu poole minna. Võid musta more päeval, kui raske kaaleks sai, ta jõuab sinna. Eesti poisid, tulge üle! Saate kõhud täis ja jõuluks koju!